awag ti kasar ni Mark Chester Quesada agnaet ti San Tiburcio Salcedo Ilocos Sur, anak da Christopher Quesada ket Maria Teresa Quesada ket asawaen na ni Irene Fernandez agnaet ti San Tiburcio Salcedo Ilocos Sur, anak da Rolando Fernandez Sr. ken Maria Victoria Fernandez agkasarda intun April 10, 2026 ditoy St. Joseph Parish, Poblacion Norte, Salcedo, Ilocos Sur. Kakabsat iti daytoy na santuan a misa, intay makikaysa kadagiti kakabsat tayo nga agyaman iti Apo. Isu da Cecilia Manzano, Mrs. Benilda Colong and family, Flor Benitez, Natividad Colong, Elma Habungan, Mr. and Mrs. Samuel and Rosalie Samson and family. Kastapay nga intay iraman nga ikararagan dagiti tikararwa dagiti kakabsat tayo apim musayen. Isu ni Mario Lasan, JC Lasan, Robinson Gakayan, Emilio Samson Sr., Violeta Samson, Manilin Samson, ken iraman tayo dagiti pagyaman dagiti kakabsat tayo ani Ronnie and Pinky Biag and family, Luz Bibinda Gakusan, Naida Feriagalo, Margarita Necesario, Mary Ann Castillo, Mr. and Mrs. Venancio de Peralta. Kakabsat kadwaen tayo dagiti kakabsat tayo manipud ti Sisa Santo Niño, iti panangidaulo daytoy daytoy na santuan a misa. Tumakder tayo. Pigsa iti pegga Jesus ken kaiserbimi daytoy pusto ken bagimi Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat ni Apo Jesus ti makaited ti pudpud no abiyag iti biyag tayo. Isu ti mangted ti regta tayo nga agserbi naragsak nga puso nga agayat. Hagka matalik tayo kenkwana pasangbayon tayo nga agnanayon ni Jesus iti biyag tayo. Tapno nga rod maikarita ang makiranod iti daytoy na santon a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo ket pagbabawian tayo ida. Iti napakumbabaan kuna tayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasiak nakabasulak
iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santo. Ken kada kayo met kakabsat tay kakaasid kuma iti apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kumati man nakabalin a Dios. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Awanen basbasul mi bidot nagkorporangan mi katalawen nakangkati nakalmesan makempos pusumi Kristo ang Kristo mga sika Pakawanen basbasul mi Bitot nagkorporangan mi Katalawen nakangkati Nakalmesan na kempos pusumi Apo mga sika Apo mga sika Pakawanem basbasul mi Bidot nagkorporangan mi Katalawen nakangkati Nakalmesan na kempos pusumi Pusumi kumararag tayo. O Diyos, ti anak mo iniyawat na, ti bagi na amatay, gapo ti ayat na itilubong. Tulungan na kamkadi, tapno iti amin na panagbiag mi, anuruten mi ti panagayat nga impatulad ni Kristo. Iso a Diyos sa makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Tinaybasa na daw iti libro ni Propeta Ezekiel. Kinunati Diyos kanyak, agipadtuka kadagiti tattaok nga Israelita. Bagam kadakwada asyak nga apo a Diyos, luktak to dagiti nakaitanimanda. Irwar kun to ida ket isublik to ida iti dagati Israel. Inton luktak dagiti nakaitaniman dagiti tattaok ket irwar ko ida, maamuan to asyak ti apo. Ang sakto ida ket agbiag danto. Palubusak to ida nga agnaed iti bukod da adaga. Iti kasta, maamuan to asyak ti apo. Inkarik nga aramidot daytoy ket tong palek. Isaw ti apo. Agtalagkay ti apo, takanayon na si ayat amang isalakan. Ititengat taglaplapusanan at uok ko, umawag akken ka o apo. O apo, denggem ka dito'y asog ko, ipangag mo ka di iti panagpatulong ko. Mga dalistaam kadagiti basbasol mi, siya sino o apo ti makalisi iti panusam. Ngayon pa kawanin na kami kadi, tapno agbuteng kami ken ka. O Israel, agtalag ka iti apo, tasaan nga agbalbaliw ti ayat na, ket kanayon asya ayat amang isalakan.
tasubuten nanto dagiti Israelita kadagiti amin na basbasolda. Daytoy may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Dagiti agtungpal iti tarigagay ti kinatao saan da amaayayo ti Dios. Ngem saan kayo nga agbibiyag kas mayan nurot iti kinatao yo. Agbibiyag kayo ket di kas mayan nurot ti panangidalan te espiritu. Nupudno met laeng nga agtaeng kada kayo te espiritu ti Dios. Ti siya sinuman nga awan ken kuana te espiritu ni Kristo. Saan ako kwa ni Kristo? Ngem no agtaeng ni Kristo kada kayo. Uray no natayen ti bagiyo, gapu iti basol. Si bibiyag te espiritu yo. Agsipod, tanagbalin kayo analinteg iti imatang ti Diyos. No agtaeng kada kayo ti Espiritu ti Diyos, anamagungar ken Jesus, ited tumet daytoy anamagungar ken Kristo ti biag, kadagiti matay abagiyo, babaen ti kaadda ti Espiritu na kada kayo. Ti sao ti Apo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag, tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Da Maria ken Marta nga agkabsat nang ibaunda ti mangipakaammo ken Jesus. Apo masakit ni patpatgem agayem, pinaibagada. Idi mangag ni Jesus daytoy kinunana, saan nga ipatay ni Lazaro ti sakit na. Maaramid daytoy tapno maidaydayaw ti Dios. Ket isuntumet ti pakaidayawan ti anak ti tao. Ay ayaten ni Jesus dagiti agkakabsat a Maria, Marta, Maria ken Lazaro. No pay nadamag na ang masakit ni Lazaro, nagyan pay laeng iti lugar ayan na iti dua nga aldaw. Kalpasan na kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, agsubli tayo ijay Judea. Idi sumangpet ni Jesus nadamag na nga upat nga aldawen ana itanem ni Lazaro. Idi madamag ni Marta sumungsungad ni Jesus, rimwar amang sabat ken kuana, ngem nagbati ni Maria iti uneg ti balay. Kinuna ni Marta ken Jesus, Apo no adda ka kumaditoy idi saan kumaanatay ni kabsat ko. No pay kasta ammok nga uray ita, ited ti Diyos ti anyaman adawatem ken kuana. Mapagungar to ni kabsat mo kinuna ni Jesus. Ammok ang mapagungar to inton maudi nga aldaw, insungbat ni Marta. Kinuna ni Jesus, siyak ti panagungar ken ti biag. Ti si asino man ang mamati kanyak, oray pa'y numatay, agbiag to. Kat si asino man nga agbiag ken mamati kanyak, pulos adin tumatay. Patyem daytoy, wen Apo insungbat na, patyek asika ti Kristo, ti anak ti Diyos nga umay ditoy lubong. Nakita ni Jesus nga agsangsangit ni Maria, ken uray, dagiti Hudyo akimmuyog ken kuana. Natignay ti puso na, ket kastaunay ti ladingit na. Sa dino tinangitan ni Manyo ken kuana sinaludsod ni Jesus. Kitain nyo tinapalalo a panangipateg na ken kuana kinuna dagiti Hudyo. Ngem kinuna dagiti dadduma kadakwada saan aya nga isu tinangted ti panagkita iti daydibulsek
di na kumamet na balinan nga inlisi ni Lazaro iti patay, kasta unay manen ti ladingit ni Jesus, idi umasideg, titanem arukib anaserraan iti bato, ikkatenyo ti bato, imbilin na. Kinuna ni Marta akabsat tinatay, apo nabuyuken, taupat nga aldawen ana itanem. Diyak ka di imbagaken ka ano mamati ka, makitam to ti dayag ti Diyos. Kinuna ni Jesus, inikat dangarod ti bato, timangad ni Jesus ket kinunana, ama agyamanak ti impangagnak, ammom nga ipangagnak akanayon, ngem kunak daytoy gapo kadagiti tattao, nga adda ditoy, tapno patyenda nga imbaonnak. Idi maisaunan daytoy nagpukaw, Lazaro rumwar ka kinunana. Rimwar tinatay asipuputipot dagiti ima kensaka na itilupot. Nabungutan ti rupa na iti panyo. Wayawayaan nyo ket palubusan nyo kinuna ni Jesus. Adu dagiti Hudyo anapan kimmita ken Maria iti nakaimatang ti inaramid ni Jesus ket namati da ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome kadagitay bisita tayo. Da naggaputi Batak Sete. Da magkandon Sete. Yasin man. At da naggaputi Santa Cruz Sete. Ken siyempre Salcedo Sete niya. No dayto iti Ebanghelyo. Kala nati pa nangilawlawag ngamin ni San Juan. Kasla yak amo no makaisumak. Uno makakatawa ak iti daytoy nga Ebanghelyo. Imagine idi ni Apo Jesus tinagungar pagsasaritaan dagiti babae nga mapan kanya ikini ijetanem ni Apo Jesus pagtutulagan da si asino ti pangibagaan tayo nga mangitulid dijay bato kunada. Siyempre, babae na kapkapsot da. Ngam dumanon da nakalukatan di tanam. E di nakita da, di lupot nga naiyabungot ka ni Apo Jesus, nakupin. Di na ibarabad ti lupot na nalukot nga naidiso. Tatamo dito'y pinagungar ni Apo Jesus ni Lazaro. Imaginan nyo agsang sangit mo't ani Apo Jesus nagipagladingit tagayim na. Kakuna na ikatinyo tabato nga nakasulat. Nagkararag. Idi ko ang kunana, Lazaro, come out. Kunana mo taon. Nya? Rumwar ka. Rimwar ni Lazaro nga nakaputipot. Di mat idagay na tayo kanyada kakas lamami. Nya? Nakabuya kay timamin. Nakapulipol. Rimwar. Rimwar ko na ni Apo Jesus, warwaran nyo, palubusan nyo. Akasan nga tati irurar ni Lazaro nga nakaputipot, nagalaluto, kasla igas nga nagkuyam-kuyam, tapno nakabarabad. So no, imagine dati, kasano nga rimwar ni Lazaro, kuna anak, rimwar, handa nga inruar, rimwar ko na ni San Juan. Hindi ka mo nadda kay ija-idi ko, mayuntuman, i-explain no kasan iruar. So kasla makaisamak, makakatawa ak. Anya nagdumaan na datoy, ni Apo Jesus dinagungar, awan tinang tulong, ni Lazaro, puros tulong dagiti tao, kintulong ni Apo Jesus, dagiti nagdumaan na. Duwa nga klase ti ibagana dayto nga Ebanghelyo, anya dayjay, ni Apo Jesus, there are two natures of Jesus, dua tinaturana, divine and human. Pure nga human ni Apo Jesus, apaya kitain nyo, nagsangit. Nagsangit, idinatay ni Lazaro agayom na. Kanimat, pure mat nga divine. Taapaya, pinagungar na tinatay. Awan makapagungar kada tayo tinatay. At nakita yung nga nagungar nga natayan. Nawampay. Nakakita ako. Kanayong ko nga istoryaan. Di damot patpat yun. Di ubing kami no agbilag kam ti irek. Da kami ti parabugaw. Palapalim mi jepyak. Into no agkuripaspas. Takkaban mi ti planggana. Alipatit. No kan agungar. Nagtaray-taray nga kasjay. Di jala ang tinakitak ng tao awampay. Kasjay. Kugkugan mi ko nami. Kada ito'y pure nga ni Apo Jesus tao. At the same time nagladingit. At the same time Diyos. Kitaan tayo dagiti miracles ni Apo Jesus.
palabsan tay amin, dagiti maibaga tayo. Umuna, pinagbalin na nga arak ti danom. Tadagiti akulait mamartek, agraman padi kunada. Pinagbalin na, milagro day jay. Nagna ijay rabaw ti danom. Agkalap kayo kunana uri na banbanog da, nakaalad ati adu nga ikan, milagro na amin dagi jay. Anya pinagiti milagro na, pinapagna na ti pilay. Idi Domingo, pinagkita nati bulsak. Nagbilin nga umimbag, dayjay anak ti official ti soldado, binilin na laeng imimbagan. Dagiti adda kukutel na leprosy, imimbagda. Dagiti ti milagro, series of miracles nga nararamid ni Apo Jesus. Tatain yun unag na. Indagdag sina dahi ti milagro. Anya dahi haan laeng nga sakit ti inagasan na. Haan laeng nga guriguran nga kasla di katugangan ni Pedro. Indagdag sina. Anya dahi to yan, pinagungar nanti natay. Anya pa nga ibagbaga na dagiti api inaramid na amin daytoy. Ta ipakpakita na nga iso ti kay Dios ken tapno mamati tayto intono panagungar. Tapno nalaklaka tayto nga awaten no isuna ti agungar. Lapadasen tayo nga bukal iten dayto ebanghelyo. Nagladingit ni Apo Jesus. Agladladingit da. Ngam kunana, idi pabagada dagiti agkabsat nga agsakit ni Lazaro, nagyan pay laeng ti duwa nga aldaw. Kaawam pay lugan da idi magmagnada. Intentionally, nagyan ni Apo Jesus di jay, takayat na nga adabalak na, anya dati balak nga inaaramid. Kunana ni, nagyan pay laeng ti duwa nga aldaw. Idi kuang kunana ni Apo Jesus, saan nga ipatay ni Lazaro ti sakit na? Daytoy tinakaam-amaze nga imbaga na maaramid daytoy tapno maidaydayaw ti Dios. Uray di sakit ni Lazaro ken pannakatay na pakakitaan ti pannakaidayaw ti Dios. Idinapan nga Domingo di ebanghelyo tayo. Sinaludsod da bulsek ngamin nga naiyanak daytoy tao. Sino ti akin basol dananang kintatang na wenno isuna. Isu ti basol ti kinabulsek na. Anya manon ti kuna ni Apo Jesus haan na iyanak a bulsek daytoy tapno maipakita ti pannakabalinti Dios. Kinagmayat dati panangibagana. Idinapan ni Apo Jesus nagsangit pay laeng uray dagiti tattaod jay agsangsangit da kaya na nga saon agdudungaw da. Amuyo ti dungaw. Ada kay nga tagabatak amuyo dungaw. Nakangegay ti agdungawan. Uray di ayan may kabisa pay ti dungaw magdungdungaw sa tatan. Di ayan mi ka, agdungaw da, ay, nanang ko ayaho. Pabalunan da pa iti muskada. Amin nga apong ko iday, agdungaw, pabalunan na ti muskada, kay pampanunutak, no amin nga umay makiminatay ka, agpabalon ti muskada, di pa duwasako, taawit ni apong ko, mapanjilangit. Kinagado pagpawitan na manok kararwad di langit nga pangibirbirukan na, oy, adda pawit mo. Milyon nga kararwat at dahi langit, data ka muskada ti apandai. Ngam awan sa magdungdung awan. Iji batak ada pala agdungdung awanan. Da kam ito Ilocosur ka high-tech kamutan. Ti agdungaw ka mabayadanan. Naka-sound system dan, agkankantadan. Numnumo ti kantada, kumamot, ano dahi tayo, hiram sa Diyos ang aking buhay. Nagmayat kumamot, kasi ti kantada, haamutan, apaya, timot kan kantaan dan, itan bakit, agsinatan, kung kunan, basit atrak ka nagluganan. Awam mo dong awan. Timot kantadan ka, dagatama, agbabakitak ka da sisiwitan. Modern mo ti dong, ngam isi nagladingit mo ni Apo Jesus. Nagsangsangit. Kakayaan na nga sa uwan, tao. Tao. Ngam, impakita natin kina Diyos na. Ngam, anyamat ti kayat na nga, ibagakan niya tayo, namnama ko na tayo, i-delay the other year of hope, namnama. Kanyamat ibaga na kada tayo. Datayo nga si bibiyag. Haan tayo ang orayan nga mabuyok tayo iji tanam sa tayo tarigagayan ti agbyag. Imagine niyo ni Lazaro upat nga aldaw nga nakatanam. Nang punpunak ti nalmes. Gapota ijay
nagyanak nga may sa parokya, di karayan, apanda garamid ti dakkel nga papagtap no aglayos, dagitay birot kada kape kada igat masagat da ijay papag. Kanapig sa launa di danom na iyanod. Sada lang nabirukan ti maikalong aldaw. Binungon dalatan ti plastikan, sada inlungon, misaan mi, sada ipunpon. Kadagito yung magkatikis tamat, hapo di na agpampanunot, nagadayuda, amuyo ti angot tinatay, nakaangot kayon. Maipagkat agraman, itadugong mo, hanga maikat, agraman badong, talaga nga nagkaro. Amo mairusok. Kadagito yung magkatikis tamat ka, dadtuyak, dadtatanatay, at dadjeda ay, agsisinno ka tayo, dakay ti umay ito'y tasyak, idta. Talaga nga makaulaw. Iso nga idibendisyon na kaon 3 points ko, jak amo no napuntaan mo no saan na ti holy water nanta nagadayumet. Na karo, talo nga aldaw. Sapay la dagito yung mga nagminatay met, mangantayo apo dinardaraan pay lakin nagunag mo day pakandakan niya ka nyaki din. Laha nga ba na yon na ami. Kako na tayo tibiyag tayo. Apay orayon tay pay kadi nga mabuyok tayo ijay tanem sakbay tayo nga agungar. Medyo maladaw. Masapol nga da tayo kuma, nabiyag tayo asibibiyag. Ito kunada ti Tagalog ka, paano mabuhay na buhay. I-explain yun ton, makamukay tumatan. Kas ano ti agbiag, asibibiyag. Kasi basically, ado ka da tayo ti agbibiyag, ngam na tayon. Ado kada tayo ti umang-anges mangmangan makipunpunsyon, makimarmarites, ngem natay tayon. Anya dayjay, ang adda trabahom, tinartari gagayam ta trabahom. Rutinary tabiyag mo, agisurusuro ka, pag retire ko man, makauma, dagatay nga obing, natay kan. Nagdamo na kita senior citizen, apo, nalipatan naksamo ni Apo Diyosan, jak mo lama matayan. Kaya mula na ang kakanigid ta maungkil kan. Ang gayam ka, dapat maawat ti 80 years old, itad ti gobyerno, sayang. Ado na kita nauma. Ado na kita agbibiyag. But basically, nataydan. Relationship ti agasawa. Naginuman. Ibagbagada na tayo, anya ti kunada, ipagpagapumila ka dagito'y apumin apo, na mabalbalin ni sublik ko man, tabartag dato'y akulait nga asawag. Kuna mo di akulait, isong agbarbartag, kaktaso man na uma, ni bagat ko apo makauma. Natay. Uray na relasyon natay. Uray ka di panangan ti pamilya. Imagine nyo ta pamilya yung nga mangan, adda ka di biyag na. Mangmangang kay kadi nga addarag o, addaragsak, in-enjoyan nyo, pay wano na tayon. Nakita mo daddo mga pamilya ka. Kay mga naan, sa sadaot. Mangmangan da pay laan ka, apan no sino agin na. Natay. Uri ti relasyon tayo nga, kakaaruba. No daddo maun at si bibiyag tayo, but basically, dead. Kukunak nga rod, imay ka nakimisa. Hindi kayo nga bisita, imay ka makimisa, gapukin Apo Jesus, hanga para ken Rupo, natay data nga pamati no ni Rupo ti imayan niyo, ni Apo Jesus. Imay ka nakimisa, agsuy-suyaab ka pa ilang, haamurin na ni Apo Jesus nga si bibiyag iti dayta amisa. Sinayang mo diti 1 hour, may nga oras mo, nga imay nakimisa, nga imay ka lang nagtungaw nga, uray na ta pa nagkantam ka, hampay na saya at mat. Natay. Hindi tayo mapaborito mga up-upat nga makimismisa nga inaldaw mo, kunak kadakwada mo, so damon laan ka, gasam ta, doang nga baak nga retired nga mestra, adda balokin, adda medyo, adda kabkabaw na, so nga di maikalima, pasaray kabaw, pasaray absent. Kung nakiikan nyo, tibiyag takan tayo. Kung nakon sa bagay, lent mo de kwarisma mo, ti kantada pang kwarisma talaga. Ikan nyo, biyag na. Kung entayaon kene Jesus. Intayon kene Jesus, makadandanon kayo pa, no nagatidog mo na kanta. Ang kay makadanon akin ni Apo Jesus, entaya.
Ikan nyo biyag na. Sa bagay, ito numalpas tilant, mabalbalyan itong nga tadi nga kan. So, ti ko uray dagiti, tunggal kanito ti biyag tayo, masapul as ibibiyag tayo. Aware tayo ti aramidan tayo, ragsagan tayo ti aramidan tayo, enjoyan tayo ti biyag tayo, naimay ka na kimisa, para kin ni Apo Isus, sapay kumata, si bibiyag, buhay na buhay ni Apo Isus, iti biyag tayo. Tauray imay ka, no mapilpilit laang pangururaya mo, hangga balik ka, malpaston, natay-day tanga oras mo. Kadagiti agbas basketball kunada, no day tay lamang kayon, tabasit ti orasen, patay oras kunada. Anya ti aramidan da day, awan aramidan da, idribble dala, ang agpipinasang, awan aramidan da, handan nga agsyot. Handan, patayon da di orasen, mabalin no da dumati biyag tayon, patpatayon tayo ti oras, but basically natay tayon. Agpalpalabas tayo ti orasen. Awan meaning na. No awanan no naumuma tayo agbibiyagan, kasapulan tayo ti agungar. Tunggal ka nito ti panagbiag tayo, masapul nga addaregta, ayat, si pupuso, ore adda sakit ko, Father, one. No daddo magaminan, ti taon, ti attitude tayo, no nagsakit tayon, agsaksakit tayo pala, ngam pinatay tayon, gibiyag tayo. Awanan tinamnamak, Father, nagkanser ako. Awan pa basulam, no agkanser ta karabukob mo, tiki naman na naumti padam nga tao, dos-dosahan na kagad ni Apo Diyos. Kanudagduman, at dala na rin natin nga sakitan, si bibiyag tayo pa'y ngam pinatay tayon. Maawanan tayon tinamnama. Mabalin pa'y lang, agbalin ka nga inspirasyon, mabalin pa'y lang, orid na sakit mo, si bibiyag ka pa'y laang. Nagsakit ka, kiti ipagarup mo ka, awan sir-serbin dito'y lubungan, natay kamutan. No hanga maagasan ni doktor ta sakit mo, agpabasol ka ta kaaruba mo, napanagtumo nakipangan ngamin, talaga nga manggagamod, day laod. Natayin. Uri at the problema tayo, mabalin tayo nga, sipo problema, ngam si bibiyag. Tano dadduman, gapo day nga problema, ibagatay mutten nga na idupon ti biyag tayo, natay tayo, di mo problema, tinang patay kada tayo. Kakas ano nga ti agbalin nga si bibiyag, ni Apo Jesus, so nangibaga, agungar to ni kabsa mo, kunana ka, kas ano, no adda ka kuma dito'y idi, nahang ko mga natay, hangka madanagan, agungar to ni kabsat mo, wan amo ka si kati Kristo. Anya ti kuna ni Apo Jesus, siyak ti panagungar, I am the resurrection and life, biyag. Anya tinaunundag nga kaipapanan na satay la maaddaan ti biyag habang si bibiyag tay pay hantay nga orayan nga mabungsot tayon no adda nga pudpudno ni Apo Jesus iti puso tayo. Oray adda problema, oray adda sakit, oray adda pakarikutan, no adda ni Apo Jesus kada tayo, awan danagan tayo, makap adda rago, adda ragsak, adda regta nga agtrabaho, agayat ti kakabsat, si bibiyag. Jadi kunada, no makita da kumaji pamilya yung nga naragsak, makapagsisid na ranay, uri adda problema na, anya ti kunada, buhay na buhay ang pamilyang to, kunada dayjay. Nabiyag di pamilya tayo. No di grupo tayo, gagayim tayo, buhay na buhay. Dahito nga grupo, naragsak da. Uri kagkukuyog kay nga umay makimisan, no? Agdindinisag kayo mga agminmin ni suot, natay, relasyon yung nga nagkadwa. Hang kay magsarsarita, uri kagkarkararag kay nga dua, hindi kay magsarsarita, natay di relasyon nyo, mabalin nga tanga si bibiyag kin ni Apo Diyos. Iso nga dahi ti gunam-gunam na ni Apo Jesus kunana, siyak ti panagungar kin, kaya na nga sa uwan, sa atay lamari na ti biyag, anabiyag, no adda nga pudpudno ni Apo Jesus iti biyag tayo. Uri adda panubok, uri adda pakarigatan, mabalin tayo nga agbiag as ibibiyag. Ngam no inabak na tayon, dagituyan, ay magmag na tayo ngam natay. Iso nga taropa mo na kamisuot, karopropam tinatay, agraman angot mo. Naawanan ngam no makaisem ka pala, nakakita kayon tinakaisem nga natay? Oh! Nakakita kayo nakaiseman?
Nuhan nyo umisa man, natay kayo. Dumawat kayo, ti pan nakaparag-o. Dumawat kayo, ti regtakin ni Apo Jesus. Tatanasan ton amisa. Nagmaya man no iyawid yo. Ti si bibiyag a Diyos. Awaten yo ti komunyon. Nagragsak man nga iyawid yo. Na ikang kayo ti rag-o, na ikang kayo ti biyag. Gapuking kwa na isuna nga rod ti biyag. Aladay tanto panagungar nga inaramid na kin nila sa rokin inaramid inaramid ni Apo Jesus idinagungar maikadwan tula ang dejayan ngamhaan tayo nga magunod dayta pudpud no nga panagungar no day tatta di tay met agbiag as bibiyag di tay met agpaungar ken ni Apo Jesus panawon ti Kwaresma nagmayat panagkukonpesar panagrerekoleksyon tapalagi pantay ti bagbagi tayo ngam aduma mang pilpili ti agtalinaed nga natay, di na magkayat. Panagkukonpisar, maigtalinaed tayo nga natay iti basol, di tayo magkayat ti makipagungar, natangsit tayo nga rod. Kinapintas ang pabaruan tayo jari na tayo, nasayaat ang pagungar tayo. Ulit-ulitin tayo, kung napay ni Apo Jesus, siya ti panagungar ken biyag, si asino man amamati kanyak, dinto pulos matay. So kung adda ni Kristo kada tayo, uray no matay dayti nga bagi, si bibiyag tulat ti espiritu na, si bibiyag tulat ti espiritu tayo nga maisak lang ken Kristo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo aneso Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti Ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naianak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapos sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anailan sa iti krus gapu kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, kasi tutugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen asi dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmati Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaw diti Ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati akmo ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti ibasbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti managayat nga Ama, imbaon na ti bugbog tong nga anak na dito'y lubong, amang papigsa ti pamati ken ayat tayo ken kuana, italig tayo nga rod ken kuana ti amin tayo ket kuna tayo, Apo kaasyam dagiti tattaom. Ikararagan mi ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno saan kumangag sarday ti panangikasabada iti saom. Ket babaen ti panangisuro ken pagpatulad da marikna dagiti tattao no kasano ti panagayat ti Dios kadakwada kumararag tayo. Ikararagan tayo dagiti mangiturturong iti gobyerno tapno agbalin amin na nakawesan iti turay akang runaan na mangitrabaho ti panagkaykaysa kapya ken ayat ti pagilyan tayo kumararag tayo. Ikararagan tayo dagiti masakit, ken agangabit, ken patay. Tapno di da kumamapukaw tinamnamada, ken Jesus a Kristo agubwayan ti biag, ken kinaimbag. Kumararag tayo. Ikararagan tayo dagiti napanglaw, saan na nasayaat, ti panakatamingda, may dadadanes, ken dagiti may papaigid,
Tapno mariknada met ti ayat ti Diyos, iti baet ti agdama akasasaad da, kumararag tayo. Ikararagan tayo, dagiti nataye nakakabsat tayo. Tapno babaen ti asi ken ayat ti Diyos, makitipundan kadagiti angheles ken sa santo, ngagdaydayaw ken ka iti pagariam, kumararag tayo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, apo kaasyam dagiti tattao. Manakabalin nga ama, among tinagunag ti puso dagiti tattaom, ket kalikagom ti tunggal maysa, nga ibaon mo ti Espiritu Santo amang papigsa ti pamati mi. Dawatin mi daytoy gapumetlaeng ken Kristo nga apo mi. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na. Man nakabalin a Dios ipaay mo kadi tada kami nga insurom iti na Christian wan a pamati dalusan na kami babaen ti bilag daytoy a sakripisyo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay a maikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi tani Kristo kas napaypayso a tao sinangitan na ni gayyem na a Lazaro akas agnanayon a Dios pinagungar na a pinarwar iti tanem kas tapay nga iso gapo ti panangaasin na kada kami at tao iturong na kami iti baro abiyag, babaan dagiti nasantuan a misteryo. Kat gapo ken Kristo agrokbab itadayag mo ti ehersito dagiti angheles, kat iti agnanayon, agraragsak da itasaklang mo, kat dawaten mi ta ipalubos mo kuma, ta itimpuyog mo met tinakurapay atimak mi kat konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos.
Diyos dagiti amin aparswa napuga iti pakaiday-dayawa Usana, Usana, Usana iti kangatwa madaydayaw ti umay iti naganti ako Usana, Usana, Usana iti kangatwa Usana iti kangatwa Usana, Usana, Usana Usana iti kangatwa Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday, di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Haramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga, inakamin sa lakad, manubuti sa malubungan, inakamin sa lakad, manubuti sa malubungan. Iti nga rod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo gatag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon a biag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na.
dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy miken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Kukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon na dinto. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Cordero di Dios sa magitan, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero di Dios sa magitan, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika,
ka kada kami. Cordero di Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan. Dem kadakam ikapya, dem ikapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararo. Susumay ka, ito'y busog agnaet ka. Ikutam to'y biyag ko ken kararwag, tapno jak to maisin ken ka. Iturong nagkadwa mo, babae nalanay to'y tapno agserbiya ka sigurno, aging gatong paltibag ayat mo, isuwa po tibiyag mo, etiasin, isuwa po tigirit mo, etibinin mo, isuwa po tibagos ko, agturong inabot mo. Ayat mo, suwa po tibiyag mo, etiasim, suwa po tikirit ko, etibinin mo, suwa po tibagos ko, kagturong pinabod no. Silawang maputo'y panunod ko, kirden ka dito'y nagan ko. Yagem mapuday to'y kinakurapay ko,
iturong nagkaduwa ko. Karabayan malanay tunong takno ang serbiyak na sikupot mo. Aging katungpal tibiyag ko. Katiyayat mo, isuwa po tibiyag mo. Etiyasim, isuwa po tikirit mo. Etibilin mo, isuwa po tibagnos ko. Ngagturong kinapod mo. Kumararag tayo. Ipaay mo ka di uman nakabalin a Diyos, tada kami anakiranod ti bagikan dara ni Kristo, kan kanayon kuma a maibilang kami akam kameng na, gapo ken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Into no 25 Apo Miyerkules, Fiesta ti Annunciation, panagipakdaar ni Angel Gabriel kini Apo Santa Maria ti panagsikog na, Fiesta tayo Apo, tintumisa tayo Apo ke bigat, alas 6, dagiti dadtoy, agmisa ti 24 ti rabii, ti dinaratan ken kabarwan, datayo dito'y Apo nga masakupan na, bigat to Apo, rabii ko mapangkam ngamin mga recollection, pana mga recollection ijay sinait, sakam to agtaros mo ila ijay lalo, mga recollection iso hanak to agsublin Apo, iso nga isakripisyo tayo to basit ti bigat Apo, alas 6 ti misa tayo into no 25. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti amakin ti anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kenayat. Patungal daw di naglabas kanyak, ngem day tuyen timang tepot no aragsak. Biag ko napalabas balbali wakida, tulong iti Diyos na maekida. Itan ti panangipaki, dagayat ko kada at tao ken Diyos ko